Welcome, and thank you for joining us tonight. The Mien community have been in the U.S. for about 30 years due to the Vietnam War. Since we have been here, we have experienced many social adjustment issues. The gambling problem, alcohol and drug addiction, kids in gangs, and also other social issues that have also come along as well. The United Yimin Community is a nonprofit 501(c)(3) organization that we have been serving the Mien community since 2001. We have several programs that we offer to counter the adjustment issues that we are experiencing. We have the senior program that helps the seniors. We have a Mien literacy program to help preserve the Mien language. And we have an annual student conference that promotes higher education. And we also hold other events to connect the community together, such as our sports tournament and our New Year's that we hold every year. United Yimin Community is here to service the community. And we want to thank you for joining us. And we hope you enjoy this slideshow and this video that you're about to see. And we want to partner with you to service the Mien community. And again, thank you for being here. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv. Yie daaih naaiv se weic naaiv gorngv mbuo ndau wuov liepc duqv norm gorn daaih, gorngv wuov dorh mienh gox mienh, wuov mienh waaic mienh, maiv haih zoux gong, maiv haih zoux haaix nyungc, benx mienh waaic mienh mi'aqv, maaih dorngx nzauh, maaih dorngx maiv lamh nziaauc. Daaih naaiv gorngv mbuo jaiv nzauh daaih buangh mienh muoz, daaih naaiv nziaauc hnangv daaih. Mv maaih naaiv daaih nor, yie mbuo daaih liemh maiv lamh hnoi-hnoi youh biauv hnangv, yie mbuo yaac maiv haih yiem mv muangx. Zorc duqv se liepc duqv naaiv daaih, yie mbuo duqv naaiv daaih, yie mbuo longx hnyouv camv jiex daaih tengx ziex diuc, yie mbuo zuqc Ging-Sou maaih haaix nyungc yaac haih daaih lorz mbuo youz doic tengx yie mbuo daaih lorz norm gorn maaih aax hnyouv, yie mbuo yaac daaih lorz norm gorn daaih, yie mbuo longx hnyouv camv jiex. Yie yiem biauv yie kungx mv jangx zuqc yie mv haih zoux gong, buoz-zaux mun, mv haih duqv nyaanh, nzauh camv, zoux bun yie bueix mv njormh. Daaih naaiv nor, buangh muoz-doic mienh muoz gorngv liuz waac nor, nzuonx mingh louc jangx jienv mienh muoz. Yie hnamv wuov bung zoqc deix. Yie daaih naaiv daaih mangc mbuo tengx yie haaix nyungc mbuo yaac tengx yie, fih-form lo haaix, mbuo yaac tengx duqv yie nyei. Yie daaih naaiv duqv 10 hnyangx aqv. Daaih nziaauc, ninh mbuo liepc duqv norm dorngx, liepc duqv norm group daaih bun mienh gox mienh daaih nziaauc. Yaac laengz zingh camv a'hneiv nyei, bun mienh gox mienh duqv daaih naaiv duqv buatc mienh camv, duqv buatc mienh muoz, se laengz zingh camv. Mangc mienh muoz gorngv jienv waac daaih naaiv buatc mienh camv, se haiz mv nangc nzauh. Haaix nor hnangv, yiem biauv naaiv ndoqc nzauh, daaih naaiv nziaauc. Daaih nziaauc, yie nzauh daaih liuz, gox daaih maiv haih niouv lutv mingh haaix nor nziaauc, dongh naaiv wuov maaih mienh dorh mbuo daaih nziaauc, daaih naaiv nziaauc mienh camv, jaiv nzauh daaih baav. nzauh daaih mv haih zoux haaix nyungc. Norqc nor a'dipv daaih jienv daaih naaiv buangh mienh camv a'nziaauc jienv nzauh aqv. Yie yiem biauv naaic, yie gorngv yiem biauv ziangh hoc naaiv, yie loz ziangh hoc naaiv, yie hoqc biopv da'baav da'diqc. Liuz naaiv gorngv mingh nziaauc jauv nor, yie se daaih deix mingh wuov casino nziaauc, mangc mienh camv. Laengz zingh nduov mienh muoz nduov, nduov zaangc zungv nor, biauv daaih bun yie mbuo daaih nziaauc a'hneiv aqv. Mbuo dorh yie mbuo mingh nduov, mingh nzunc wuov jiex mbong gaeqv bouh, mingh nzunc nduov, wuov ngaanc website wuov mangc wuov dauh ong, mienh zoux wuov ndeic-ong wuov. Jiex daaih hnyangx dorngc hnoi mingh nzunc gaax San Fran. Mbuo dorh yie mingh nziaauc San Fran, mingh zinh ndaangc duqv dauh mingh nziaauc San Fran Zoo. Oix mingh nyei, wuov, mingh haaix yaac duqv nyei, da'faanh mbuo dorh mingh haaix daaih mingh haaix lorqc. Gorngv hnangv mbuo gorngv haaix maaih ziangh hoc dorh duqv mingh, yie gorqv mingh nyei, mingh nziaauc San Fran Zoo kuh mangc nyei. Maiv duqv buangh doic, ih hnoi gengh longx nyei hnoi, mbuo mienh muoz-doic ziec bungx daaih gapv nzoih. Meih yiem haaix, a'naaiv mbuo daaih nyei fai? Meih yiem haaix, a'naaiv mbuo daaih nyei fai? Manc caux a'laaih caux a'faam mbuo yaac daaih. A'nqoiv caux a'feix taux naaic, gengh longx nyei haic, dorng jaa miev fai? A'gauv caux a'zaaih yiem haaix, dorh wuom daaih naaiv, yungh deix dorh daaih saa. A'sanh caux a'sux dungx gaengh mingh haaix. Sieqv nzuonx jienv yiem naaiv oix mingh caux rau nqox. Zungh mbui yungz ganh jienv faaux, dorh nqox dorh auv faaux daaih rau nqox. Mbuo mienh sieqv gengh nzueic gauh, buangh nzengc naaiv biauv gorngv nzoih ga'bong. Yietc zungv houh saeng yungz guangc jienv go. Yietc zungv houh saeng yungz guangc jienv go. Daaih zorc sieqv ramh mungv maaih duqv gorngv zoux nyei. We want to thank you for your support of Unite Iu-Mien Community, giving of your time and giving of your financial support, and any assistance that you can give us would be greatly appreciated. Thank you.